Hindo ku tu ew awê bikeyê seyarê radê tu dê teqînî. Nabî bikeyê seyarê. Ew awa mamosta bi hesaba min be fikrê min û be nexweşiyê alimê wê hatiyo kine min, întîhab, prosat, qolon, kiliyet zeîf bî, berdit hebî, hesasît lê bî, ew nexweşiya hemû wê hatine kine min. Çi nexweşiya nimaye. Ew awa ji zor gelek tiştê ewey wê lê çêbûyî. Hindo ku tu ew awê bikeyê seyarê radê tu dê teqînî. Nabî bikeyê seyarê. Ew sondeye bi xwe 15 defterê pêday ke bes baye ew sondeyê awê bideyne bes ema qewmê me nizanî mewzuê wê awê çi ye. Çunke ew awe îrade Rebbil Alemîn e. Ew aweş bo ew merqedey lê de bo ew derman e. Têgeştî bû ew derman e. Nûke ewe qoriyê min e si agirê. Ewe şeş sal û pênc mang û 27 roje min nişuştiye. Hîç gîrey niye. Hîç gîrey niye. Ew nexweşê hatib hatibî têre ay birdibît hîç nexweşî nemaye. Wê hatiyo nikin. Û bew şertiş nikin min yen ber tawîtî helêre. Helêre awî xwardî to nîv saetî saetî çi berdî ketiye. Mam Luqman ew ava yanî beramber dane xelkî pare ye yan. Berambera hemû berambera ça berambera av berambera hemû ştik berambera. Bê pare û bê hemû ştek. Tenha kabira xêrekî bo nexweşî xwe bike ew ê nexwe me dawe nakeynî.